APHLC Dhansiri CC atum pen Longsokangthua along MP kilik ahut kachepadukdun atum pen kachiningri. Deithor Higher Secondary School Principal Nirmal Saikia aphan suspension notice kipipo. Kesung kephodet ahemtun atum pen kerap kachohang. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajirvek. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arjuvek tha. Aru niphai 25 arni Longsokangthua along APHLC Dhansiri CC atum pen MP kilik ahut kachepadukdun atum an aphan Dhansiri arat pen kachingrum lapen anesan kechorang. Bangso aje mek along kachetongdun lake APHLC Dhansiri aru amaiphu Mohon Singh Tokbi lapen ari sangho atum chetongdun. Lapen bang 100 sose Dhansiri constituency arat atum chetongdunsi je mek mesen pen pachunpo. Lasonsi Longsokangthu lake isi picnic spot mepik adim. Lapen langta langmepik hangjang. Non malom arni a temperature lake 40 degree an kelerok ajok monit atum kephang-ok pen donopik an. Kopi apotma pulotangte thengpi kepilap mate kepanahoklap ajok arni atur sopik anpin. Lasi ilitum kadokave ta thengpi arong ke-e asai abang klempon nangji puta Mohon Singh Tokbi pen ningjeponthu. Picnic nelitum aputhak ladak vanglo, lasi picnic ladak nelitum cholo junlo, samjin pen chunlo. Lasi laso picnic ke isi mesen lake. Alongtin penta akorte ingjir atum ta laso picnic spot abang ke kedam si ini, athe dak pen ilitum revenue longpo, council revenue longpo. Anke revenue long-o pulote la sokomar puno sakuri keklem atum puno dormaha pini abang ke longverpo, pending avelo. Lasi laso tourist nathu lasi la pangchon nangpo ilitum, itum revenue kepavangji. Laso akam loksi ilitum kaita klem nangpo, cherap chitu nangpo. Lasi mesen la picnic spot ladak det kali, along kaprek kaprek ta do Karbi Anglong ke picnic spot. Hala Langvoku puta lason athaklo. Lapen dolang lason mesen mesen Karbi Anglong along ilitum picnic spot do. Laso is picnic spot kedo pen ma mepik alon dopik Karbi Anglong ke. Ahin kaprek kaprek akorte atum ta dak vangpo, dak mesen mesen alam chethan longlo, theklonglo, natural beauty lapen ladak mesen mesen dak Karbi Anglong det kailo, mane pirthe adang ta non climate change isi theklonglo, global warming dotanglo. Lasi ilitum non abang ke thengpi arong ke-e pen abahere ke ilitum upai avelo. Athe thengpi thengphang jitu kipi pen ajoine, mane habit ta panlaplo, amat ke arve ta avepin na pulo. Amatsi arve avedet ajoine amat ke dong chan ta lang avepinlo. Non abang ke chainong chelong lang ijun adim ta avedet. Ansi dolo, peke kheti beti apor nangledoklo. Kheti anta choklem longledet asonsi theklongji non amat ke. Lasi ilitum non ke bari along mata henthu mehek pen chenglok. Ilitum methang methang abari along ta thengpi era pangchon nangpo. Lasi Karbi Anglong adang East West lapen Dima Hasao ata thengpi aklim esi ilitum la global change laso jitu warning abang itum laso protection apa akam abang ilitum klem nangkokpo. Athe laso ilitum thengpi, ilitum thengpi aklim e-e pulote ilitum laso jitu kang phang-ok ilitum arve ta jangjedetlo, lasi lason apor pen itum lang nangji, kheti apor jongsi arve nangji pulote ilitum thengpi thengphang kepangcho kenangsot pusi neli pudamji. Lasi mo pen ta neli pachinilo, Karbi Anglong arat akorte ingjir anta non abangke inut along rong ingkoi, rong ingkoi thomkep lason e nangpo. Anke ilitum methang methang abari along ta thengpi thengphang pangcho nangpo. Anke aphrang ateng ilitum mesen abataboron, mesen a-climate itum longthupo, apor pen itum arve longpo. Halapu Karbi Anglong adui ahoi along Bongo Sena atum encroacher aputhak prapjin pen ington nangji pusi alanglitum pen ningjepon. Dhansiri CC APHLC pen la election ahut keklem kedam kachepaduk atum an, lapen vote kejok atum an, la Dhansiri CC along thek an atum pini dak ning arong pen nangchingrumlo, kecho kejun aphan itum nangchingrumlo. Lapen kaprek kaprek alam itum kosonsi khei longri kejok nangjima lapen mesen kacheraikom nangjima lahai alam ta chethanponlo. Non malom arjulong lapen theklonglo, Tapat. Umkhirmi. Oh, Umkhirmi anatthu. La kaprek kaprek Bongo Sena atum abidi kanglim pen la tribal hiyan atum pachebhong nang, pacharvo nang pu pen ajok kaprek kaprek bidi langno keklem, longle nangkepet, longle ahoi, lapusonsi alam vanlo. Lasi nelitum kachiningri abangke laso alam abangke avedet nangji. Athe Khasi lapen Karbi atum ke, latum ke kortete hako penta lapen chebhong charvo nangne, chengcheng nangne pu asemi ta do. Lasi la aphrang boundary ateng pen, jontu la 1951 aphrang pen boundary kethik, laso ateng pensi dovet nangji. Lapen lapu pu lahai alam pen kacharvo kachengchek abangke avedet nangji pusi nelitum ahin pen abang chiningrilo. Deithor Higher Secondary School Vice Principal Gitika Bezbaruah Haloi aphan Principal arpu kepekponji pu ajok Deithor Higher Secondary School Managing Committee pen Deithor public atum pen chedondun thekthe pu alamthe kachepaklangpo. Labangso school aputhak Deithor Higher Secondary School Managing Committee atum pen lapen Deithor public mate leadership atum chelangpet pen Deithor Higher Secondary School along damsi complain alo palilo. Athe lake aphrang ta class en-e pinpin. Lasi laphan ke pilongle pusi jongdun rinti. Rong throk atum chelangpet pensi paledam. Laso along Langtuk Terang, Bapuram Singnar, Basa Terang, Angjok Hanse, Lokhiram Tokbi, Han Boka lapen KSU Social Organization atum pen dun rinti. Numa kardom pajirlo kardom, lasi lahenlo non ilitum ladak rong asar, rong phli pho rong asar do lapen SMDC members lapen Deithor United Women Society lapen dak local leader atum ta do, nelitum kevang kaprek kali lapen thangnat alamthe ta ave sitame kedamtang apor ladak school along ko-an ne aphrang pen sitame ladak Deithor arleng kesar atum, phusar phisar atum si bang laso school chepaduk kruk pen som parjaplo lapen ladak non amat ke high secondary, HS second year exam center lapen matric center do lapen laso angbong along non het jong kedamtang apor an abang ke principal in charge abang ke Nirmal Saikia si enlo, laso aphi alang asapso amethang asai keklem chokche pu rat chini pensi lapen education department ta chinisi, Karbi Anglong Autonomous Council Education Department ta chinisi alangliphan pisun tuklo, laso aphi non puthot la Gitika Bezbaruah Haloi aphansi in charge pi pulo, lasi laso aputhak abang alangliphan pidun pu abang ke nelitum kadokave tame Deithor arat lapen Deithor along dak la akesar atum anta chedonde pusilo. Pi apot ma le pulote hala kedamtang apor Nirmal Saikia ke keklem thekthe pu anchot kalisi laphan le pilote ansose si thekthe pusi rat atum tame alangliphan chiniponlo, lasi alangliphan abang nelitum chedondun thekthe pusi kadokave chera-et pensi pini pherangke athengno aphan tame pachiniponlo. Lapen jasemet nelitum chiningri pen pachini lahenlo. Dak la IAS officer atum aphan chiningri lahenlo. Nelitum ladak Deithor along abang ke non amat high secondary second year exam center lapen matric exam center binak, lasi laphan laphan pu nelitum pine pu jongje, YPS tame mesen abang pu nai, pi apot ma non lom abang ke kecharli mesen kali le itum nahok tame kangni dunji aphan jakong mate itum dim keme ta chelong thekthe apotsi ahokpet abang isi arong klarni le pute kepaphrang chengni abang ke education helo, lasi laso education paphrang nai pulote school hem lang abang ke hala than abangphu aphi atum mesen ni lapotsi non het jong la IAS atum pen kepekponji pu laso in charge principal aphan nelitum ahin pen chedondun thekthe lapen alangliphan pen anpar akeme si nelitum nangji pusi nelitum ahin pen klardak alamthe pachinipon-iklo, kardom. Asap financial antu asap chokche chot, lasi laphan IAS abang suspension bikoklo. Ako Langso alar ako ladak inut assistant teacher laphan si ako IAS pen ako in charge kepek thuji pu laso abangke nelitum, neli ta inut rong asar ta neli ahin pen ta chedon unte. Ako arong tin arong asar atum, ako mekar atum ta chedonde. Pi pusi chedonde? Oh, chedonde mane piloma aphrang halaso la ke Nirmal Saikia le koson ma hala ko-an ma kethekthe. La non kedengji abangke la-an si lo thekthe. Oh, la. Oh, thekthe. Laphansi ko, laphan le pek thuret pulo dengke hala main abangke kechokche abangke IAS lo. Susi itum asomar si virdetpo. Anparke lo kacharli jongsi ave pulo tangte thangnat ta ale avelo pu ajoine lo. Lasi nelitum kadokave chingrumsi pini pherangke athengno karjap ke lapu helo, laso alam aputhak henlo. Lasi kachiningri su kenangsot lo. Itum local EM Richard Tokbi aphan sitame chiningri parpiklo, education EM aphan sitame. Je alangli labangso lahai hai aputhak akam keklem sitame alangli nangchepadukdun pensi ako non jong kachingvai thuji aphan sitame non managing committee dodet pen aphi lo tangte nelitum ako lapuson thakthak a-member atum lason thakthak lapen nelitum women society atum sa nangchetongdunpo, la-an pensi alangliphan ta ajat asai tame pekthu thekji pusi nelitum pherangke athengno neli karjap la-an. Guwahati ta ingplong nangji latum, Diphu ta dam nangji ingplong nangji ajo perlo pupe. Tangte alang ke arloso kosonsi unjima pusi nelitum abang mathalo. Lapen kaprek kaprek alam ta dolang, labang chethan-et un-edetlo. Si jasemet kachiningri abangke lahelo, education EM Richard Tokbi akehai alangliphan sitame chiningri pa, sodak pen chiningrilo. Class en-edet, class en-edetpo, attendance nangchipi kangchot lasonsi kethan do. Register kuri kangpo damjui. Damjui, lason. Lasi. Laso ahin abangke ko-an ahok ne ahok he ne he sitame nelitum ta osomar atumsi ne kethanlo pusi la nanglitum along nangpaklardun nangkoklo. Ateng teng nangtum abangke chedondun thekthe. Chedondun thekthe. Lalo. Lasi mo head jonglang nelitum a-president lo, managing president ta alangli sitame lapu pulo tangte aling sita ne vanglang pusi alang nangpulo president penap angbong along nanglepo. Apot laso aphi ako nelitum chingkithupo. ক্ষেত্ৰত DDO লাগে, সেইখন বিল বনাব লাগিব, চাইন কৰিব লাগিব। কোনে চাইন কৰিব? বাহিৰৰ মানুহে এইটোত নোৱাৰে। এইটোত অকল স্কুলৰ মানুহে লাগিব, যিজন ছিনিয়ৰ। আৰু IS-এ যিজনক দায়িত্ব দিয়ে বা EM-এ যাক দায়িত্ব দিব দিছে, এইবোৰ কথা EM, IS আলোচনা কৰিয়ে হয়তো হয়। এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কথাখিনি ডেফিনেটলি EM-ৰ লগত আলোচনা কৰিয়ে হ'ব, মই যিমান দূৰ বুজি পাইছোঁ। Lakhai 24 Deopani MAC constituency keparlo Rongagora Ingleng arong amekar Narson Bey lapen Banti Rongpipi atum asopo Longkiri Bey arta ningkan 24. Alangliphan gari pen kepatong kangphir ajok non Arogya Hospital Bokajan along keso chelangponbom. Bonta kachingkoi ahir kangtang rak ajok tongsekot pen hospital admit si non amat ICU along chelangponbom. Lasonsi doctor atum pen kethan ateng ke kesodet abangphu aphan prapjin pen operation asai klemserak nangji pusi pachini. Adunthu operation aphan dihin kadure thekpi. Lasi local MAC Sravan Kumar Telenga, EM Mukut Mahanta, EM Surjo Rongphar, MLA Dr. Numal Momin lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang anparta kethe keding atum aphan nangrap vektha pusi choningripo. Lapen ning keme abangphu atum jongsi kerapdunji ninghang le pute la aber kipi anumber along humri iknon pusi alanglitum pen choningripo. PhonePe lake 7002858467. Lapen family member Malin Rongpipi apin. Ting choti bom amatsi, ako nangkeson ho chot lut ne, mate dong lut ne, pun thedet lo, alangli sami chipu thekthe bom amatsi, nelitum ada chinine-det lo. Penang an jokhom lo, arekta, arupi sitame, koson lo, chinghang lo. Si, aphu sitame, ro lo keroi lo. Si, asap o, kerap kachehang lo ke la lo. Amen ke Longram Timung, arong ke Habe Timung arong. Sarihaja Habe Timung arong. Tar pasi kerap kachehang. Neli thon lo dan suku aphan. Nahok pen sitame nangli, dan neli account number nangchipi non, neliphan. Tangka nangrap tha, neli sopo aphan nangthur pi tha, neli sopo ta achor ta chiri lang, neli somar jibon lang lasi. Bangso ghotona kepho komantu aning ve-iklo? Patu ve, baji nerkep apor. Konat malom iklo? Dak nelitum arong Agartala dak, Rongagora Ingleng arong. Agartala along, malom nelitum arong, malom non tharlo hini alo te neli rong ta nang, auto ta nangchesuilo. Nangtum homosti ke? Nelitum homosti ke Dopani homosti. Lasi la. Tangte la doctor atum nanglitum aphan nangkethan ateng pote la operation ji aphan tangka ko-an bak nangji pulo? Nelitum aphan ke la neli mo si doctor aphan pachingki dun than abang ke lakh ni nangji pusi nangpu. Lasi nelitum ke lakh ni poisa kelongji aphan ke kopulo ma, neli ke hem son ta, chat ta jojor de nang son ta pe. Chenong pi ijon ve do ta so ta non hesi keklo lang ke kopusi kejor ma, ijon ve chenong jojor ke lasi neli ke jojor son ta avedetlo lasi. Sar nangrap vek tha. Nang neli sopo ke somar ta lang, achor ta ave lang, nonsi kejui arta chit lang. Lasi neliphan nangrap tha pusi neli nangliphan nangchinilo. Ning kachethe nelitum Karbi Anglong CEM sar Doctor Tuliram Ronghang nangli la neli te asopo labangso accident a-case along operation nangji pu lasi laso operation ji aphan neli te atum tani kesung thekthe. Family seta kave, lapen ajat ason ta chejordet ason ave lasi. La non apor neli te asopo te ilitum Karbi Anglong CEM sar Doctor Tuliram Ronghang nangli la neli te asopo accident along labangso operation ji, lasi operation ji tangka seta neli te atum ta long thekthe, keduk thekthe, ilitum sitame cherap chetui. Lasi nangli la neli te asopo long kiri te labangso operation ji aphan nangli kanghon kangjinso nangkipidun pen nangli tangka kerapdunpo pusi nangliphan ning chethelo lapen te Deopani homosti pen kachetoidun MAC Sravan Kumar Tilenga alangliphan sitame nangrapdunpo pusi nelitum ahin pen chiningrilo. Anparta dothulang nelitum Deopani homosti pen kachetoidun EM Mukut Mahanta sir sitame asap sita rapdunpo pensi ning chethelo. Anparta dothulang Bokajan LA along Doctor Numal Momin sitame nangrap nangchetuidunpo pusi nelitum ning kachethe pen chiningri thule tho. Alangli nanglitum aphan nelitum neli pachipu pen sitame kardom pen ta nangchiningrilo. Apotsi la non ephong akesung along ta nanglitum kerap nangpidunpo, kerap nangpidunpo pusi chiningrilo. Anparke doctor nangkethandun ateng pulote operation ji aphan labang ke tangka abang ke lakh ni bak le rong pusi doctor abang ke nangpachinilo. Lapen ke arloso sitame hangkong, nangpamesirat noi, nangpamesirat noi, lasonsi hangkong. Tangte non malomso apor aphan birta amo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Aru niphai 24 arni lakha 26 Deithor Mini Primary Health Center construction kimrang ponbom. Monit akai along ke keso ke-un-e ke eprengsi dolo. Pen keso lo pulote tebokhet mesense kachelang ahem donangji. Anlote keso ke-un-e pen jok unpo. Lasonsi Deithor Medical Public Health Center ahem along construction kimponbomlo. Lake local MAC anparta Education EM Richard Tokbi, kabor-i lapen Medical EM Surjo Rongphar mesen pen sai keklem apot. Local mate public atum pen kachoro pon ke ladak Deithor Mini Primary Health Center along doctors, nurse atum ta duty cheklem ponver. Pen ladak Deithor area along ke patient atum dopikpik an. Lasi lapuson Deithor Mini Primary Health Center ahem construction akipi ke mesen puta ningje pon rinti. Lapen isi kachiningri pon ke non amat boundary wall abang dovek nangji. Pen mesen a-gate dovek nangji. Lapen gate along Deithor Primary Health Center pu tokta nangji puta Medical EM Surjo Rongphar aphan kachiningri ponthu. Ladak ilitum theklonglo, non abang ke council pen initiative ensi, non amat renovation asai angdeng ladak klem ponbom, lasi choro parpiklo aphrangsi, ladak Duarbagori local MAC anparta education EM in charge ake Richard Tokbi, alangli, kedamtang apor pen sitame laso alam chak rat aphan kachipi pen puthot ladak klangdak rat aphan ke, alanglitum lamchak chipi pen teng keklem ponpo lapen apar sitame choro parpiklo, Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame, rat kachiningri ateng pen alanglitum, Deithor arat along sitame, la keso kechelang ahem mesen nangji pu matha pensi renovation ladak, ongdung asai klem ponbomlo. Laso hospital lake 1956 si establish lo, ladak, banner along matha dolo. Laso aphi pen abang ke ladak thangnat ta kepaklem kepame pon asai avedetlo. Sitame pini abang ke puthot 2024 aningkan abang ke Deithor arat aphan isi mesen angthek ilitum chethek ponlonglo. Se kachelang ahem akenangsot, adim abang puthot, mesen nangji pu nangkeklempi. Lason thaksi nelitum chiningri pon kangtung ladak, contractor, kehai atum aphan sitame, government atum ke abang nangpiverve, lasi ephong nangkepi ahut le nelitum la, nangselampi pame asonte pusi nelitum local ahin pen sitame la contractor atum aphan chiningri pen pachini pon iklo, lapen apar sitame jasemet, ladak isi kachiningri pen pado pon thu kangtung alamthe abang lapu henlo, jasemet non amat boundary wall totally henopin hangyanglo ladak, kedamtang la 1956 pen aphi tahai kaselam, seta non abang ke la arji keding, oh, amatsi amethang ma klo longlong detlo, amatsi avepin, lapen ladak isi non amat, kesang ahem nangji pusi nelitum ahin pen chiningri pen paklang ponlo, ladak, si waiting shed kesang ahem abang nangji, athe keso kevang penang an atum ladak penang do, athe laso area ke Deihori pen ta vang, Deihori along model hospital do, Vaiphei Stamhu pen ta vang, lapen Arlong Chuhu Rongteke pen chenglok penang an area athe, bang suri kep abak armu apharman angdang si ladak karchaklo apotsi lasi lahai hui mesen nanglangpi pon tha lapen lang ata meme pin ladak ilitum theklong kaike sitame, lasi kadokave la quarter hui kedo lahai kedo kethak kadokave aphan sitame, la non iphong et keklem ahut le mesen keklem, pon aphan alanglitum bor-i pon asonte pu council authority anparta, non hejong ilitum, Duarbagori along kikhi pon EM in charge education, kehai Richard Tokbi, lapen apar sitame la medical in charge lo EM sir Surjo Rongphar alangliphan sitame, nanglitum media ahin pen, athengno along nelitum ladak Deithor local mate rat ahin pen chiningri ponlo, nanglang pon pame thapsi chiningrilo, lapen ladak entrance gate along sitame mesen isi thetan sem, gate ateng selam pira ladak, Deithor Mini Primary Health Center pu toktan. Ason non bak ason nangselam pi pame nangji pusi chiningri ponlo. Kevang ilang apor future along kemesen aphan ilitum mesen klem pon nangji pusi ningthe pensi la nangtum media atum kevang nangkhomri along sitame, la council authority kedo lapen in charge la, labangso, health, in charge, Surjo Rongphar atum aphan sitame chiningri pen pachini pon iklo. Baral Dunga Buddhist Mandir ahem along Buddha Purnima arni karcho padopo. Lakha kethom Chinthong MAC constituency keparlo Baral Dunga arong Buddhist arni mate Buddha aphan kardom kekroi arat do-an Buddha Purnima arni aliralon chipisi armu chejeng sitame padopon. Buddhist adhorom kekroi arat atum ke Nepali akhei puvoiphit sitame Brahman akhei, Sharma, Chetri, Bhattarai atum ason kali. Buddhist akhei lake Rai, Limbu, Tamang akhei. Lake prekjak akhei, lamlun, jutang jubat, bindeng sumpo sitame kacheprek thepik ang. Lasonsi halapu Baral Dunga Gaonbura Pratap Tamang pen kapachinipon ateng pulote, nelitum ke Nepali akhei pen chingbarbe. Nelitum alam ajutang pindeng sumpot ta dovet. Lapen Rai, Limbu, Tamang akhei lake tribal akhei puta pachinipon. Lapen non amat Chinthong alongri arlo tame Buddhist kardom anim Rai, Limbu, Tamang atum Hemphu don 72 an do. Lapen Karbi Anglong district arlo pusitame don 160 ahem aphai dotanglo puta pherangke athengno lamthe pachini. Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram ছাৰে যেনেকা কলংগা নেপালী বস্তিত যেনেকা আমাৰ বুদ্ধ টেম্পল নিৰ্মাণ কৰি দিছে, সেই ক্ষেত্ৰত ভগৱানৰ ওপৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ, তেখেতক কাণত এই আমাৰ বাক্যটো গৈ পাওক বুলি কৈ এইটোৱে কথা ৰাখিছোঁ। আমি কালচাৰেল নাইট কৰিম সৰু মৰুকৈ 11 বাজিলৈকে। আমি লোকেল আৰ্টিষ্ট আৰু এল কে হানছে হয়, সি কাৰ্বি ল'ৰা হয়, তেখেতক আমি ইনভিটেশ্যন মাতিছোঁ। সি নেপালী গান, গোৰ্খা গানো গায় আৰু কাৰ্বি গানো গায়। Only for local artist L K Hanse. Pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.